hon pinengwe nilitung ladak West Karbi Anglong Digital News Forum hamren along asai hamalong nakahumulinan ko alam thike jai japra mili ke cengsi ke ladak media bitung damo pansi chorolo lapen nilitung EPHLC hamren constituency pen iposi pinengwe anengwe ladak wangnangkop lapen erat acitai mate rada hong jai long nilitung lam the cepak lang nangkop lagi la lalong athege nilitung EPHLC song cariatung 2019 aning kanpen 2019 January 21 aning kanpen nilitung kacing honasa jaga thar pen danglok ongdum ke thege dingatung pen cerap ceto si labang sosong mahang pathek lo apen lason si election contest dun bomlo apen song si nilitung dambom lo apen nunit hai tanang changbom si idam tang MEC election lapen MP election hon bang ke ongdum nilitung EPHLC pen ke haiponan ke edu gabe karmen lo rata theglong holo nasi laso along BJP RSS lapen bongo sina tu YouTube EPHLC atau mampan ke hai derjiang ring hedung ke thegdam long si non ke bangji arkoi mate December 17 arni bangke ipu go boys filalong alang li EPHLC aki mi SG palam klang lo lasi laso puthak nilitung pen condemn lo lapen ningduk lo athema pipot ma polote EPHLC kangtang pring arat cariasong lada karbiang long dokop apita aku EPHLC keseng tuji po bangke lage kemi uang tekali kaya panta longria panta kemi uang tekali kusnin dam itu lapen ladak thegdam long lo nini thoma prang pen invitation pipine long da theglong lo haladak presiden lapen secretary atau mamenan ta haladak CBI he mate cepe klang klik pulo telake isi ka chong hua song pule akoi pipons te hinuni athema choklim lapen ahok pet pen keklem kita masong pulo te haladak amena klardak pen cepe klang lage bangjok ta chini holo lasi ladak aku sita me alang tum jonghele je patus ta me chini lo jem sanse puginut tim tiger NGO long keklem konvenor keklem abang pusi haladak non a presiden keklem ji akan haladak sisiglo lake tentu kabe karbiang long rata chini pe melo lake tim karbiang long BJP atau lapen ake hai Dr. Tuliram Rong hang atum si itoy akam bu bangke kadu beta chini no lasi kaching hon EPHLC along claim rapet dam rapet accord ti injir doan po purun pia purun saru sak eng atau mapanta nang tu mapan pachini lo lake EPHLC kali lake BJP wings lake chini pe me nahi penap amahang kapat thegja song ke lasi EPHLC apan kaching hon accord ti anjir tu mangke idunde deje pan sinutum hamren constituency committee hoi penang tu mapan pachini lo lapen labangso amay lo mangke lake ake mia pan kali EPHLC apan ajakong kapa bobji EPHLC apan kapahay hedaji BJP karbiang long along kape doverji RSS bongo sina tu ajakong kapacho hajak long ya pansi BJP tu karjak lo nakam lagi lahelo lasi nilitum hamren constituency chot kali karbiang long arat atau mafanta nilitum hamren constituency committee pen pachini lo penap amai abang ke nilitum kidun jia kenang awe lake BJP RSS tu aning anu tu karjab dun pensi kacera kacetu pensi lake amai hanggap te song lake EPHLC pan akimi apan ngadile lalu itu mitungnya bangke Kerangji Town Committee ladak hamren nomor banap tu 7 nando kita me ladak itung kerem derji bangke asap tamat hati lage ke highway ji anding do athema alang itu amethang ta kachip keresi hala urunodoi lakana kaprek pen alang tum ke bai lo gedi alama bangke jong si alang tum jong si haiji bulo tel hai pen ke thang alam ta bide ji the lage 400 bet alamati melapen lasi ini tum ke haiji lage mane 100% la ward number 3 samsong tami niltum
high headed nang adim an alat athege town committee chairman pen dang lok penangan ladak ke lem sa chairman pen ke ding ko gachi puadum ladak do tame alang tum campaign da claim lo daman dam lo tame result bang ni tum si high headed lo mane ila sila so putak bang ke itu asap taning bibe tatani tum ta chisik din ke high ji pan pen ward number 1 up to 7 bang ke lagi ni tum par chap dun lek po pen ke high jakong tan tum do lek po lagi pen la town along office amokha ongdum abangke thirengjeng ason sidolo lake kadu beta theklong horlo laso kaparing sabji lapen kape do verji apan si pesal si pene je song bom lo lapen ipesal si aja kong bang getik en lason si do bom po lake ipesal si aja kong bang getik en lake Dahil sila song ke koan se kisum persecution koan si kipima lan sa aja kong ke ban ye damtang bithung along office hem ki pri kadu beta theklong horlo lapen ipesal si arata tom han ke chok ke theng ta theklong horlo sitami jakong bangela anso sis nang tanglo lapen non james hanse alangli team tiger ngo long pen to resign convener arpu to resign si ipesal si asong ke seng ko bangela ke karbiang longarat atokan uta chini atima alangli komentu ne ta ipesal si long nang do dustang muni kali kasi ipesal si lo alangli ke kukela ke kamang puji amunit no ta be ni le chinya teng ti athe mone social media kai kadu kabe ta phone ta dore chini re asi la soputhak la james hansi tulirama toy pen ke claim pen si ipesal si ki puk dakji tapen ipesal si kaluk sonji bu bang lage at sabta ning bibe tapen ning bidam nang ne kabyang no rata lake tuliram rong hang abidi puge kadu kabe ta chini la pen la so song ke mane ni liki putot palang lista lage ajir geding la tume claim kli athima bang pen si ke sponsor chot na tv bang pen si ke sponsor chot apa asong pulote ame thang ning hang li pute lage ajir geding la ke dodi deji ke tribal lapen inglong aso along kedo along ri lapen a consequence ke bang ke rem de jalam se athima non tiwa tum lapen bor akaprek atum setame naga lakar biang long arlo ke do tum kukia tum garo tum hasia tum antame maratum lapen la akaprek asoma tum ladak nanga chpa ogdun katu ke beta thenglong holo lapen BJP long pen kachio lapen BJP ke tribal akhaya tum han kerai asong kali alang tum background ke RSS lapen bonggo sina tumalong sido uanta kadu ka beta tribal atum an ke chini adlo lapen ong dung a tribal atum non karbeng long arlo kaching room hedung theglong lo lasi la non ke bangji 2026 MLA bangke IPSLC ke haipon cheng aning kan cheplangko Manghu epin kan recruit proxy IPSLC kim kisengi ko bangke itu kemudian arat atau karbang mengarat atau kita mau menghitung kan abang somenya nong itu bisa tahu ini tidak jadi fungsi itu sistem ponang po dan benda tenang po kan ison nanam produk teh itu kita tang aningkan 2019 kan nanam produk teh itu mau kacing asar jaya thara pan mungkin Ivan Army setelah Ivan Army pun angbong pen pinyar ni asuri alak alang ini long ini tu kau jadi sih pinyar ni so tujuram kapin karateng mate anu na thu bonggo sinatung kapin karateng pansi alang itu kam claim sih bisa sekini sehingga pan matha pasti muni to kimi atum kamatha bangke muni se tame kai se tame kacito dun kacirap dun sona bangke arniani IPSLC jai kata tiga pun kapela ini kan sekali kabun sih ini budamji pun bangke penap apa namanya itu kok bekar yang nomor ada pun itu juga sih.